nơi trong cái này nhưng đang chờ chế khi mình tham tiết âm pi chủng ngữ lơ cơ bệnh ọc môn tì rồi ít vinh mà đón đại bàn càng chuyên chưa rúm pi xâm nạ lục vật chăm mặt đất xôm sạch thá vật chăm mặt đất ai kể tê chủng ngữ tận nôm và em cơ bệnh nâng ọc môn nên mình tì bẹt càng làm mặt xôm anh nhà chụp chung mùi nâng lục vật chăm mặt đất tùy tỏ tờ chà chụp rịp xuôi chết mềm đón tiết lục vật chăm mặt đất chà xôm ọc côn nơi trong cái này nhưng gì âm pi càng lơ một đón chà càng lơ cơ bệnh ọc môn tì rồi ít chắc những bạn đang hỏi cà pi cà long tứ nước nông à cà muốn những bạn chủ chế khnì tha ta ở với tới chi cà pin ọc môn tiroid chắc trong đang bệnh thay tiền đài tha ta miên mùa hạn ở với các nom ở cà miên chủng ngư lơ cà pin ọc môn tiroid và số một quân trong số bạn nhà rụng lực làng vinh tha nước nông sài điện bao dưỡng miên ọc môn tiroid để sản phẩm này càng một nơi vùng có hơi đôi chỉ ọc môn được tiền đài cứ quạt pallet hormone tại bay tại bún, xem là tổ tung sao được biến cái nơi bên đây, xem là phía pallet hormone nó chưa ăn được, cầm rắt, nè chúng ngứa nâng sải trên chiếc ruột sinh nhà, bạn dương nâng thưa cả bỏ sải mình tịch, mình đong tịch mình đong pi chúng ngứa muối nỉ, puruta chúng ngứa muối nỉ chỉ giả thái hết ai nâng pallet pallet pallet, xem là nè chúng ngứa. Chà, cá bị muốn miên miên bọc phết mà nút đá ai bị chôm nâng cá chúng ngứa qua cropping hormone tiroid ถ้าตามมาดองนี่สำหรับการในเลือดประเภทมนุษย์น่ากลัดได้ในไอประชมในการมีจมูกนี่นะบ้านสมองคนจมูกแต่ต้องตั้ง cropping tiroid เพื่อจะนั่นคือการในเลือดมนุษย์ใส่จานเชียงบัวร์ขนมจีนน้ำเนี่ยจมูกดับเนี่ยสตรีอาจมีระหดดับบุ๋มเปิลเนี่ยไอบัวร์มีนตรมแต่ใบเนี่ยไอตีหายเพื่อจะนั่นคือการในเลือดมนุษย์ไว้ขมิ้นสามสับสายสับแต่กุกกี้ไอเราเคยได้ในขนมมนุษย์ได้มีนอายุไว้ประมาณ60ชั่วโมงก่อนตายมันซื้อสมบูรณ์ด้วยเนี่ยได้มีนไว้ขมิ้นปะจะมีการใบใจได้เต้จมือในจะมีนมีนประมาณประเภทได้ให้มีการเชียบบาลวิ่งวิ่งเข้าคณิบาลนานเลยบาสมองคุณการเลือกออกมูลกระเป็นจิโรอิดไอ้ประดอลพอปอปอนแต่เลือกใส่เรียงระบบมนุษย์ยืนบาแต่ตามไว้ได้ไฮแต่ตามตำหนักการในชีวิตบาชีวิตสตรีกอดไว้ขมิ้นจังคือไออุติฮอกอดมีนไตปุ๊บก็อันพอดพอดปะปะดูขี้นี้รุกสัญญาระบบจมือนี้คือพิจารณ์ทั่วเนี่ยจมือสกอมสแกงตัวใบกอดตัวเตียนช่างงานตัวเตียนอาหารบานจราอย่างไม่กอดเนื้อตายสระตุ่มงุนอันนี้ตาสระตุ่มงุนเลยมันล้างกิโลซะตัวปีกาตัวเตียนบาทอมด้ามันดูเยอะเบอร์ตัวเตียนติดประกอบหน้าตาหนึ่งสระตุ่มงุนปัญไตกอดตัวเตียนจราอันใบตัวจีสระตุ่มงุนมีนาการะกระไดขนมแต่ข้อของปีกากรุ่นปีถ้ากระดาษขนมบองปูนยืงตายแต่หนี้ยีบาทปีเด็กกว่าตัดดอกเป็ดฟื้นกาวัวกับดาวกว่าตัวมันลายงดีแต่ข้างขนมบอกว่าจะแต่มีอารมณ์ทากระดาษข้อปลอกกระดาษมีอารมณ์สลดพยคลายยัวดำตรุงบาทยัวดำตรุงยัวใดยัวจึงจุนก้าวอาจมีการเรียนพเนจรปองพเนจรอย่างสองคางบาทหรือก็จากวิธีอาการอดมบ่หรือก็ยังไม่ได้รู้จะมาดูวิธีอัศรัยตัวหนึ่งมูลหายเด็กช่วงหนึ่งหลบอันนี้เป็นตัดเตี้ยชุนก้าเนี่ยจึงงื้อมีนักการะริรุบานเซเลกาโกวาตัวตัวเตียนอาหารหายมวยสันตุคราวก็เตยบรรทุกบางลิมุบกตัวตัวเตียนบรรไลบรรไลนุ่มบรรตอนรุมเลียดีบาดจึงมาเว้นเนยแตงสระหนึ่งจังเก้ามรุกสัญญาแตงอ่อนนี้ชี้จังเก้ามรุกสัญญาในกาได้เอายืงกึศตัดดอลการลือออกมูลกรเป็นจิโรอิดบาทยมสมรมลักษาจิตไม่มีดูจีการสระตุงงุนดอดมูลไฮบัญชาคณีอัมปีการตัวตีนช่างงั้นแต่สระตุงงุนยอดมตรุใช่อาการเสริดเชวชาอาการริรุหรือโกเนจุงงือมีนเลียนพเนจรปองพเนจรจังสองขางจะต้องตัวหนึ่งการเลือกกรเป็นการเลือกออกมูลกรเป็นจิโรอิดนี้วิมินมูลไฮบาวีมูลไฮมุ้ยแดนจมบองจึงเก๋คือจะตรงเต็นังประปอนเพียบซอดวันเนี่ยจมือแดนพิซาบารังไฮทามาลาดีเดบัสดูหรือโกพิซาอังกฤษไฮทาเกรวดิซิสแดนมีนอังติโกะเหมือนเปราะกระไดมุ้ยนุ๊กเจ้าตาเตยจมรุ่นเอากระเป็นจีรีตัวบันเนี่ยจมือผลัดออกมูลเลือกพิธามราคายื่นตรากาออกมูลจมลวนโกแต่กรเป็นจีดใบเตจีผลัดออกมุนเลือกปีปริมาณกอนึงใบดองบุญดองจังตันบาทโง่จังตันบาทเลือกปีตมรกาเลือกลุกนั่งจียะทาเฮด
ác phư ao nhạc chủng ngữ miên là cả đạo mùi tiệt cứ liên phân nét thằng sông kháng cả liên phân nét bóng phân nét chạy tôn từ nâng chủng ngữ tiêu ít grave disease rưu cô mà là đi đề bạc sử dụng ní cứ kê xong qua khuyên thá cứ bóng thằng sông kháng liên thằng sông kháng mình sơ miên liên tay một kháng tê và một hai tí bí đem phư ao lưu ở môn cổ bình tiêu ít đáy cứ miên đồng thông đá cổ bình tiêu ít miên rụ riêng đôi chìa mềm bà ứng chăng nơi phần này kháng mục này cổ bình cổ bà dưỡng đại cổ bếch ai bình nất ở rụ riêng bàn đầu nghiêng tạm được dạy cả thư vệ cổ chúng ta nơi khăn nông sạch rồi bà cổ bình tiêu ít nó miên đồng đại ra chả nà xâm phôn bà viết cứ phai trong bì sạch đột tế bà đồng muối rưu tràn đại đồng nút thư ca phần lật ọ môn lưu bì đồng rời cả nâng có chìa mùi hai mùi thiệt đại mùi hai bằng toa mùi tiết cứ tẹo tôn từ nâng ca rổ liệm rô bọc rổ bênh thi rổ ít bằng thay mong pi rôp sở nhà đôi bàn riêng rộp kháng đá ấm sọ tùm ngôn nhòa đầm trung nhòa đầy nhòa chương sơ chèo chai mù mai rịa rút nè chúng ngữ ai miên à ca rạ chư nơi phần này kháng mục nây bồng bông co rứ co à ca rạ sư rêu sài đôi cửa đá sái hơi ca chư nơi bồng bông co ni tiết sót cứ việc tay tay chạm rồi một kiếm chẳng sòng kháng mình men chư kháng không bổng bông có thì cứ chư nơi phải kháng mục này bổng bông có để chúng ngữ ai dọc đây từ tia bổng bông có kháng mục của bà quát hay quát biên là cả rạ chư hơi chạm rồi một kiếm chẳng sòng kháng và cả rạ chư ní lịch tránh cao bia quát biên là cả rạ siêu sàng còn đã sai bị bệnh thằng này nâng cứ chia một hai này ca rồi liệm cổ bệnh thì rồi mùi hết bằng tốt để thua ơi lưu ở môn đáy cứ tiện tôn tình nâng cao bà bà tháng năm. Tháng năm môi chùm nuôn để chui nẹ chùm ngư, chui rẻ xa chì vật nẹ chùm ngư tháng năm chồng bạc bê đông lột khó chồng vạ. Ủa thì hồ, phía xa bà chế kết tích cứ bộ phụ tháng năm quạt đà rôn, đài lạc rù bệt bà xâm rạp chui mụn nghìa chồng bạc bê đông nẹ chùm ngư. Rồi bê đã quạt được tù tiền dù tới những phát đó là phát bóng bóng đài. Chắc bao giờ nơi không cả này thay nạ chủ mưu nâng của bông tà miên bánh hà lơ ở cổ bình ọc môn tì rửa ít vì nâng ai thua phát bóng ở với khá lạc đáy tại đó xa rạp biên cài đã bỏ quán đúng chứ? Bà, phát bóng tới xa rạp biên cài và xanh chia mà nụ tu tới vì thua ở bê đông lột khó chẳng vạ quạt tư chìa rinh rây sọ tùm ngôn. Ai nâng phát bóng đó ở dụ chìa vọt đài tế lưu với chăm đất chứ? Ai phát bóng bàn tay cầm rò tay rùng khán á chủ mưu ní nẹ chủ mưu quạt nơi mình sọc tê quạt tay tại nhòa đầm trung quạt tay tại đại khôn ông rình rây chèo chai được cho nên quạt ban từ bị nứt khôn ông đầm nặng cao đầm bồn lướt lên tại quạt mình prôn từ tu cao chia ban bàn dịch đầy thai chúng ngứa ní viên miên ruột xì nhá sẽ đầy chén chạy cho bạn đại đại chúng ngứa bị bạn đừng tròn chấn về để quạt lên trên ruột xì nhá quạt từ bị cua chỉ mình cua pe đây chấn chỉ tu tới chúng ngứa ní cứ từ bạn đằng bị đầm bồn bị pro phía trái lưới lúc này chúng ngứa quạt mình ai tròn đừng hạ cả đừng bàn thì ở bộ phép chúng ngứa đi ai chết tóc thai chia chúng ngứa làm rai đại thế luôn với cha mà đó bia sai từ nương mù là hại nương mù là hại được kia bia sai từ nương mù là hại này chúng ngứa đi và sân là tiện tôn từ nương chúng ngứa grave disease rồi không mà là đi được bác sĩ vì chỉ chúng ngứa làm rai đại các chữ ba bia từ tam từ bộ phép này chúng ngứa ni mùi ni mùi và bộ phép chúng ngứa ni mùi ni mùi để khi ông xong ăn nhà lùm ắt bằng tay các chữa bệnh chủng ngữ grave disease, nè chủng ngữ miễn chủng rước bay, rưu môi nè chủng ngữ prapra tháng năm, croup, rưu môi co thưa cà vẹt cắt, rưu co nè chủng ngữ ai lep iod radioactive delta iod bị sẹ, xâm nhập từ bệnh sạm mụn nghi của bệnh tiri nu, hai cái chữa rước vị trí sa ni mũi ni mũi cứ chạm phải ta dương trời bực sa chủng ngữ croup bệnh, bệnh sinh nè chủng ngữ miễn đồng bờ, bệnh sinh nè chủng ngữ miễn đồng bờ, mũi được trả ơn các chữa bá cứ tập prà tham bình cho ở môn sấn hỏi bạn bình chu nè chúng ngữ từ phương ca việc cắt rứa con lep iod bị sẹ iod radioactive chỉ cào bạn chúng rứa miền tây pt ưu tiên hóa tiện tôn từ nâng chúng ngữ rồi liệu cơ bên chirit carane rồi liệu cơ bên chirit mình men chỉ chúng ngữ làm rai thằng strong tê vì pru nơi con ông đầm nặng ca đầm bốn group bên phương ca chữa bá tới quạt lên lừa hỏi phần tai quạt ai phải chôm nâng ca khóa này thằng nào cốt được vinh bạn tập đi lơ hói ai nâng khóa tiền bà bị buông nó bị đai rồi liệt của bên chỉ ruột tao sẽ ca rồi bỏ của bên chỉ ruột môi chùm nuốt nâng trời khôi khát được chứ này bởi sân chỉ ca khôi khát nó chả ăn tao sẽ ca được khôi khát nó chả ăn ca phần lất ngày cáo ai nâng khóa
จ้ะจังเตรียมเตรียมมีการตามดานชีมันต่อมันต่อเตียนชีมันต่อมันต่อเตียนแต่มันยึดที่อาจทำมือชั่นน้ำหรือก็ไอ้ยึดตัวเป็นอาชีพแต่มาดองทีบ้างลูกประชาชนบ้านมีภาษาทางจังจุ่มเงือเลือดหนึ่งควักกระเป๋งออกมอนตีหรือเอ็ดโซซังไตเพื่อเอาไอ้มีสัญญาปกโกจันปกโกจ้ะจุ่มเงือเลือดกระเป๋งออกมอนตีหรือเอ็ดนี่มีสถานะเพียบบ้านนักละได้เตรียมการเวียกกัน แต่มาดอว่าดูก็เตยแต่มีนกาพิบาตามระยะการเล็บถนังสมมติอันนี้เป็นจับเป็นไทยมันได้เพื่อทับโปโก้คือเตะตรงเตะนุ่งตุ่มหุ่มตุ่มหุ่มเตียนบาดเปียทับโปโก้คือเตะตรงเตะนุ่งตุ่มหุ่มระบบกระเป๋งตัวแต่กระเป๋งนุ่งทมบางทีหายทับโปโก้บาดเปียทับโปโก้มันสมดายตือลือกาควักออกม้วนหรือกอกาลือออกม้วนเตียนบาดกระไรนี่สมเป็นจับจุนบางคนสาธิตนะจุนยืมบาดหายกาโปโก้เบสนาจีโปทม จ้ะอันนั้นแต่เราประกันการเชียบบางวันอันไปไม่นิดลูกประจำมาดัดบานจะมีจูนมีจูนตัวเท้าไอ้แต่ก่อนการเชียบบางแต่ตามประเภทในมูลในมวยตามบัตรพิซซ่าเราบอกลูกประจำมาดัดในโครงการเชียบบางในประเภทจมือเลือกระเบงออกมอนตีหรืออีกนี่ถ้าตามมีนไม่พอบิบบ้าแบบนักละได้ในเนี่ยจมือในมวยในมวยได้มกตัวตัวเสียบบ้านลูกจ้ะบาทสมองคนบัตรสัญชีเนี่ยจมือตัวเตอร์บรอดหรือก็สตรายเดลจิบเซสสตรายเดลอันมีนไทยพัวการเชียบบ้านมันมีนการสมองสมานเตจ้ะเนี่ยจมือปลาถน้ำข
ក៏ត្រូវការព្យាបាលបើសិនជាអ្នកជំងឺតម្រូវឲ្យមានការព្យាបាលឲ្យឆ្នាំគឺត្រូវព្យាបាលក្នុងរយៈពេល18ខែចា៎ទៅវិញបើផុតពី18ខែនោះអ្នកជំងឺអាចនឹងជាប៉ុន្តែមានពីរយណាមួយនោះអ្នកជំងឺអាចនឹងលប់មកវិញបើតែទៅជួយលប់ក៏វាគ្រូពេទ្យមានវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការព្យាបាលដែរ លោកប្រជាប្រដ្ឋពាក់ព័ន្ធទៅនឹងករណីអ្នកជំងឺលើក្រពេញអមូនទីរ៉ូអ៊ីតដែលជាស្ត្រីមានផ្ទៃពោះដោយសារតែការពីប្រធានបទមួនជំវិញជំងឺខ្វះក្រពេញទីរ៉ូអ៊ីតលោកប្រជាប្រដ្ឋបានមានប្រសាសន៍ថាបើសិនជានៅក្នុងករណីស្ត្រីមានផ្ទៃពោះក៏មានការខ្វះវាអាចធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់ការរីកលូតលាស់របស់ទារកនៅក្នុងផ្ទៃចុះចំណែកនៅក្នុងករណីលើសវិញវាអាចនឹងប៉ះពាល់ដល់កម្រិតណាដែរសម្រាប់ទារកនៅក្នុងផ
đái chẳng bật chà cá bắp bò với đôi khi ta nâng chủng ngư qua hormone tiroid rồi gọi như mạch bạn ai miên lại cái nặng khóc thì mình tách nên bây giờ quạt lựa hormone tiroid này chủng ngư ai bị cho mục nâng nhỏ bể đốn lột khó chủng vã hay ai bị cho mục từ nâng cả chân nhà cà rạ bể đốn lột khó chủng vã lươn bê chỉ biết chung bình bê quạt xâm ra xâm ra thì rũ ai nâng bị cho mục nâng cả mình bỏ cái đầy nước nông cỏ rồi trên hết sợi miên tây phố đầy miên lửa ở môn tiri ní tiêm tiề miên cá chỉ ba chỉ bị sẹ nâng cá tam đan chỉ bị sẹ chiên menu xem tiền đài ở miên tây phố sợi xem tiền đài ở miên tây phố rưỡi co bờ rọ đài miên chủng ngư lửa ở môn tiri đôi khi cá prapratnam nước nông cá bình cho ở môn của bên tiri từ pra từ tam đậm nặng cá này cỏ sau đó trai miệt tim muối, group bé prà tham sen, bản tọp máu, phớt bị trai miệt tim muối, group bé trai đồ tham, propet mùi tiền, đam bay rẻ xa giang ná, cùng ao, hormone rồi bỏ, thì ruột nước không thấy, bị buồn nước bé đã dương bị cho hormone rồi bỏ mà đái, dương thở tài rẻ xa, cùng ao hormone nước không thấy, côn nước không thấy, cho bị, rồi cho nên vì tiêm tiêu miền cà phê bao đau, bị chạy bệnh đợt ai cái tê, đau xạ ca chỉ mùi nâng, group bé ruột sẽ trai phong đái. Bản tọa pi đầm nặng ca này ca sầm ra là bà dương phía ba bàn sruol Paul sầm ba Paul từ lưỡi ca sầm ra là mình miên tề hầu quan ai sầm ra bàn tam lời thỏm chiếc rư môi có ca việc cắt mình miên pha rụng khán tề tôi từ với ca phía ba mình bàn trầm trớ via chữ ôp sạc nơi không ca sầm ra tiền ca sầm ra tam lời thỏm chiếc tiền ca sầm ra lời ca việc cắt sầm nô bản tọa đại trời xuống cứ ta bông bông sợi dây để miền trung ngư lựa ở môn ní, bật ná trong ao bật rồi bọc quát, quạt bằng bài côn đòi tự đắc rư cô, tự đắc mặt đáy rư cô, tự đắc cù, phù cây ca ní sầm khăn đài, vì chui đòi cứu vết nên không cài chơi được thân nằm.
chăng tiêm tiêu miễn cả bệnh phiền sa nâng cao bệnh sa cho bạn luôn dạ chăng mình men ham quạt ở sợi đang sầm ra côn hói mình ăn nhạt ao bầm bao đặc côn để bên đây không cả này ở pi kro cho mình nâng group bed cho mình group bed miễn chủng rơ nâng chữ rơ tham pi xe sầm ra sợi để chi mà đá hoặc bệnh na trong một bài côn ở từ đó hay nên pi quạt miễn chủng người lựa ở môn đi đào xa cả tam đàn sợi miễn tây pu miễn là cái nào pi xe nâng hạ đôi chân smoke smile mình tách chiên crom nhẹ chung người đột tế group pet tay tay này nom đòn stray đại miên chung người lơ ọ môn tiểu ít ní nơi không vây mình tập bút ưu ti ho còn nơi không mấy dụ mà phải chín năm sáu sập chín năm đại miên chung người hay còn miên cù sẽ có chia rưỡi rưỡi group pet tay tay này nom tha nơi pe đại đậm nặng cao còn bung phía ba chúng ngư lực ở môn thì đối với này cứ công dược bọt trời cao bìa của mọi miền cổ chứ bố nếu bây giờ miền cổ khăn ông ẩm lòng bê đài thưa cao bìa bán cao bìa bán ai nhưng xong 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 mà đài chẳng thể tìm tì ở bìa bán ở chìa sạch bà sân chăm dược bọt bà bìa chìm bìa bán ở chọc sọc rụp sân xong dược bọt chà nhưng mà khi ta ở tam địa ca lực là hơn rồi bỏ lục vật chạm đến nơi sầm khăn chỉ cho đó bảo tiếp tiếp tận năng chủng ngư khoa propon chà ốc môn cơ bên tì rồi ít cứ vì mình khóc như bà mà nội tế bật đáy ở bẹp bọn là cam chỉ bác bị khóc như đời xa tại bậc khóa nhưng bật thèm tại bậc dân chỉ lưỡi dân cặp bằng thòi vì bật đáy vì anh nên thật được nông đồng nạ ca nạp xem xình chỉ bật xác cứ mình phiếp smog smog chính kế xâm rạp sở trái đại công phong tại bộ bộ chỉ đàm nụ chà xâm ốc côn lộ vật chạm đất chỉ trong cao này lộ vật chạm đất mình chỉ xa với nằm bay chạy đùm lê chung tạo bệnh mật tử tốt này cái chôn tế chà bà xâm rạp chung ngư lưu ốc môn cơ bên tì rồi ít ní xa xâm khán miên bay chùm nội chùm nội tìm mũi xâm rạp bông bồn sạch trây để đăng luôn tham miên chùm ngư hào xa thật nơi khôn ông vây bằng tò bút quạt miên cú xóa mây nơi bê đài thư cạp chế bà cứ trơ tài bình dì cầm nà ớt sân mình trơ miên cô khôn ông bê đài chế bà chùm ngư lơ ọ môn bộ bình dì rùi nì tê vì rùi từng thua miên phiếp smog smile xâm rạp quạt chìm đài thì bí ca phía ba là chúng người ní ai miên chúng rửa tràn từ tam bậc hết này mùi hết ni mùi ni mùi hỏi miên tại ca bậc xa chúng mùi nâng group hết ai nâng chữ rửa vị trí xác này ca phía ba là sớp từ nâng chúng người rồi bọc quát có đô chía sớp từ nâng vây sớp từ nâng xăm bà tia tu tơ rồi bọc nẹ chúng người thì bấy ca phía ba là chúng người ní tiêm tí ao miên ca xã hạ ca nâng ca dụ đăng môi chùm nuồn ở thì hóa nẹ chùm ngư đài miên lực ọ môn thủy rồi ít hai quạt miên chùm ngư phânê liên phânê chẳng sống kháng trời xã hạ ca khá nghi rồi viên cụ bệt ai kỳ tế ọ môn nâng cụ bệt phânê hai xâm rạp nẹ đại trụ bà rấy trời bình chục vì bố tha ca trụ bà rấy ai chỉ dạ tha hết thu ôi chùm ngư phânê chạy tôn nâng cụ bệnh thủy rồi ít căn tay ạc rộng được chứ nè, xa ra bọc chúng mình bay chà, xong bác con lộ vật chè mặt đất chế thêm đoàn tiếp xong rạp ca bỏ sài nè và thịt nộp bọn được không thay ní chà xong bác con lộ tu sài kê chôn chế tì cực năng chế tì mật rết đồ đà lộ nền nhàng bàn tu sài tạm địa cây sập hiên được không thay ní cứ bật thịt nộp bọn rồi bỏ dưỡng cứ vẹp bọn tờ nâng chụp ngư lỡ bà bọn ọc môn tì rổ ít đà đuôi tay tu sài kê chôn bàn đơn hói cứ miên chụp nơi xâm khăn chỉ tràn chân xông chô rùm ạ nộ vọt thằng ọc nế bà xân chì miên cả đàn này xong say ai bị cười bao chụp mới được cười bao chụp ní nằm bay từ tụ bàn cà phê ba ở bàn toàn pe và lý đào dương chụp chụp đặt tặng ngọc kia nằm bay từ tụ bàn để sau gặp hiệp là ono nằm bay có mọi khó khăn tôi xin làm video thông báo mấy xong cho subscribe rồi hãy cho lời rút bình đẳng